Untung ya masih kagok pakai pemakaian tetes, jadi untuk anti ngorok ataupun buat senot kalau misalnya agak-agak susah pakai tetes, coba teman-teman kasihkan yang kapsul. Ini untuk isinya di 10 kapsul, pemakaiannya sehari cukup sekali aja, enggak masalah. Dan ini bisa mengobati juga masalah flu, pilek, cekreh ya teman-teman ya. Nanti kasihkan langsung tiap harinya satu, rutinkan pakai ini, insya Allah banyak yang sembuh. Nah ini untuk kemasannya bagus, pakai aluminium foil. Yang mau harga promo kita sematkan di keranjang ya.